ARSAr moksud ekkán, Rohingya koumor hók loi don, Arkanor zominor mazé protection don. RSOr moksud ekkán, Rohingya koumore hók loi don, Rohingya koumore protection don Arkanor zominor mazé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óibode Bangladecór muhájir kemor mazé abbar noiya goríri 60,000or uore manúic refuji óiye dé, noiya refuji, iínoré racón dibolla Bangladecór mazé héndilla UNHCR torfóttun asizing goijjé dé, yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Ar añárár furana tonzim ókkole abbar noiya gorí Rohingya ókkolore zulúm gorédde Bangladecór muhájir kemor mazé, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Arkanor mazé ehón añára Rohingyare loiyóre Moge hókumot cúndor gorí gorér, yián nana onoráre hoiyúm. Tóile age aññí Arkanor bútorgán hoói félai. Arkanor mazé Mondu, Butidong, Ratidong, ítara zedún Arkanor mazé zedún town ókkol kobza gorí félaiye Moge, iínor mazé cúndor gorí hókumot boógarai félaiye Moge yala. Tará yala hókumot boógarai dé hondilla? Hókumot boógarai dé Ruáingaré loi hókumot goríbou dé. Age zendilla añára Ruáinga zone biyá goríte lathi kuñá lama foittó, ammí nemne za foittó tin sair bar gorí. Yá yó dé héndilla gorí gorí lathi kuñá nelairi, ammí nelairi biyá gorá foribó, Mogottú habos loi gorí. Tóile yar age age lóti yó dé añárattú honókka dá sipuari, honókka dá has karbar goitté yó, murát zaite, dargólla zaite óddon, ó dé Mogottún habos loi gorí za foittó. Ehóno muúmikká ó dé héndilla gorí za foribó, yala Mogor torfóttu elan gorédde Arkanor mazé zenní 14wán town Moge kobza gorí félaiye, iínor mazé tará cúndor gorí hókumot boógarai félaiye, ze zagar mazé zedún department diya foré, hédun tará diyé. Héen gorí tará elan gorí diyé. Eén óile Arkan ehón ki Mogor ói giyé goi? Náki añára kessú gorí faijjúm? Tóile añára kessú zodi ki gorí nofaittám bóli, giyói dé hailla ratiya zennúa rait giyói giyói dé, ibár mazé raitor 11 baze lóti raitor 4 bazeman, fuáñitta 4 bazeman foijjonto añárar ARSAr báiyain loiyóre Mog terrorist loiyóre maramari óiye Mongdur uttor saide doriyar hañsar mazé. Tóile iín ki Moge fiça hádde noó néki? Moge fiça hár, Moge fiça háile yó tará de asé fissá nohóñrer, zendilla añárar báiyain Arakan Rohingya Salvation Army, tará yó fissá nohóñre. Tará moille moribó, maille maribó, tará zetún foran táke hétun muúmikká za, ehónor mazé Mog ó héndilla óiye. Ere ek saidor mazé fiça hár, ar ek saidor mazé Ruáingaré zulúm goré. Zendilla Butidongottú manúic hodún, 1000or uore manúic, 2000or uore manúic héen goillé niyara de félaiye, Bangladec aizar goillé, aizar goillé añçi añçar laini. Iín aijjó Mondu foijjonto foóñsi nofaré. Iín dhála dhála, mura mura, faáre faáre, hár hoçé mor, táker hoçé morer hozon hín hísab oddó nái. Tóile iín tará Moge Ruáingaré zulúm gorát asé, ei ek saide sailé fiça háto asé. Añárar zenní freedom fighter ókkol asé, cúde ARSA bóli noó, ze honó uggúa tonzime ehón Mog loiyóre bec ar hom maramari gorédde héndilla fúna aiyér. Tóile héndilla giyói dé hailla yó, ARA zennúa Nobi Húsenor guruf asé, étara hoódde añára yó larái goríyum. Mog loi Mogoré dóñk tók diló. Ere Arkanor mazé statement niyalaiyóre Mogoré dóñk der, Bangladecór muhájir kemor mazé Ruáingaré zulúm gorér, zennín añárar tonzim ókkol asé. ARA bóli hoó, RSO bóli hoó, ar Islami Mas hoó. Ze honó uggúa tonzime añára Ruáingaré kiyólla endilla gorí ammóttu noiya gorí zulúm gorá cúru goijjé. Onorá deikkó de óibo social mediar mazé bicí duñrer, hoggúa maincóre dóri loi zaiyóre ze maragún maijjé, maredde tará RSO buli hoiyé bóle. Ar zone hoódde añára ARA r fuainde maijjé dé. Tóile giyó de háilla tuáñra Arkanor mazé añárar maa bóinaindóre basaibólla giyó hoiyó. Aijja ammotto saáidde Bangladecór kemfor mazé Ruáingga marodde dahá zar. Bazi ókkol, hon hálot óibo de iín hondilla gorí buzím de onorár hálot. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, ehón onoráre aññí eggúa murubbir kilíf fúnaiyum. Murubbi uáye Bangladecór muhájer kemfor mazé RSO r báiyain asé, baade ARA r báiyain asé, Islami Mahazor báiyain asé, iínoré kessú hotá hoiyé dé. Hotá híin aññí nize yó hoói faittám, kintu añár hoónnan gom noóibo hísafe aññí murubbi uár hotágan onorár muúntun fúnaiyum. Onorá ekká mehárbani gorí hotágan fúni zo. Hámaka faille añár hotágan zodi ke RSO r tonzimot yátoba ARA r tonzimot yátoba Islami Mahazor tonzimor mazé añár e bídiyogan foóñsodde óile, ó báiyain, onorá fúniyóre ekkána gorí sóiyi lainor mazé aái zaiba bóli aññí yó acá gorí. Aññí kilífan cúru gorí, onorá fúni só. Assalamu alaikum. Arekkán hotá baki táigiyói, ARA r gurupor tru hóbor diriya. Hás gorí de asé RSO. Kiyólla RSO r nam bicí fúder, RSO r nam de asé bicí zagar mazé gobái, ar de asé éçe maijjé dé, éçe vidiyor mazé hoódde asé RSO ye maijjé dé, óngoiyóre zargói. Hone maijjé dé, hon manúice maijjé dé, nam nohoileyó, hoódde RSO ye maijjé. Gobái ze tará de vidiyo ókkolor mazé. Ín onorá yó dekór RSO r báiyainde. Te RSO r murubbi ólore hoitó saidde, hás gorí. Ín rikuwes hísafe hoóidde. Onorá meérbani gorí de asé, kemfor mazé zin maramari gorér ín kiliyar goró. Onorár fuain, onorár nam diyoré fuain zin uçér, zin de asé RSO buli hoi uçér, zine de asé kemfor mazé marer, ín bon goró. Uttú dóra nise foijjonto fán zimma do. Komandor uttú komandoror nise honnúa asé, híbar nise honnúa asé, héndilla zimma do. Honíkkare maribólla ordar dide, híyan córiyotor zibá tim asé, íbattú fusár loibólla. Ar de asé héndilla kemfor bútore honó uggúa insanore kotol goríbar jaiz nodibólla. Addí báñgibar jaiz nodibólla. Kiyólla híyan asé, hókumot asé de dec dátalla. Ín onoráttu gorí diya foribóu. Ar zodi ki nogorór, endilla zari asé ónguli, onorá yá suke dekór. Asia Times or mazé, oinno oinno hóboror mazé, aga gura, beggílla, ARSA, RSO, e duwá nam fúañti fúañti lekí aga gura. Tabbel lekíleyó fúañti de, hóraf lekíleyó fúañti de, kriminal mazé lekíleyó fúañti de, maincé dedde. Añár lekár mazé, añár habosor mazé, otóba ARA r habosor mazé héndilla ARSA, otóba RSO, otóba honó uggúa tonzimor nam lekíyóre bodnami nogorí, noó gorí. Montor ekkán ki mocuwara di zai hámica koumoré, ze dud diya foré, beggíne de. Yá yó yián ekkán mocuwara. Meérbani gorí onorá ín bon goró. Onorá inquiry team rakó, onorá investigation team rakó. Hone RSO nam dóriyoré nize RSO kuwalai hone maijjé goi de. Ar RSO r bútottu hone zaiyóre ham yían goijjé de, táile hone goijjé de hín uçí aiyé fán. Ar noóile baáttu goillé baáttu hone goijjé de yían uçí aiyé fán. Éçe hókumotoré zai gosái di fare to. Direct ABPN ore gosái di fare to, ze mari félaiye tare, ze mari félaiye de manúic asé ítarare. Montor ítara dáibolla zaga faile, murat guli zaga faile, RSO r mazé saiya faile, ARSA r mazé saiya faile. Tóile héndilla, héndilla óizaile keén óibo, manúic inore hókumote dóri no faribó, Bangladecor hókumote. Te átalla saiya no fa foribó. Katil zin asé, katil goríbolla honíkkattú honó jaiz nái. Te héndilla ARSA ttú yó de asé dóra foribó. Zodi ki héndilla nogoillé, nodóille, onorá RSO r nam loiyóre uçér, RSO r nam loiyóre nodórór, nouçér, óngule muúmikká zaiyóre yar age ARSA re Bangladecóttu keén goijjé de yían deikkó. RSO re 70 ek bade 90 mazé keén keén goijjé, RSO re hoçé hoçé lorai, hoçé hoçé zaiyóre hondilla gorá foijjé RSO ttu 90 bade. Zaga no fade. Toi yá yó amotto de asé, moka faiyó de ín ar no faiba. Muúmikká moka hárai félaiba de ín suke dahá za, Saraçá guttu beggíllattu dahá za de, Bangladecóttu arekbar RSO hoóde tonzim ibár yó, óde óde de asé, ibár yó de asé, ki goríbo? Loraibó. Toi átalla hoóidde beggín bana Bangladecót zaiyóre, Bangladecór hókumot loi boni no faron, Niyai mutabek, insáf mutabek, tonzimor kanun edde ain mutabek tonzim solai no faro non hoilé, tóile tonzim híbaye tonzim híbar baror maincóre kengori solibo? Ze honó uggwá tonzim age nizor tonzimoré soli fara foribó. Tonzimor bútore akida táa foribó, hudud táa foribó. Hudud nai, akida nai. Hongko dóti gile siyasi hoó de íba siyasir lain alok. Mondo tonzim hoó de íba tonzimor sistem uggwá asé. Sistem sára óile tonzim híbare, zeén niki Borma militeri sistem sára, kanun sára, ain sára, zaré mone hoó taré mare goi, guñça fararé mare goi, guñça toónoré furai de fele goi, pablikore mare goi, zaré fa taré dóri rozi olot de goi. Héndilla héndilla zodi ki dase tonzim óile, tonzim híinor uore dase ki duniyar mazé honó uggwá insane kobul gorí no fare, na honó uggwá hókumote kobul gorí no fare. Ín beggín onora zani faro dóti gile. Ar kanuni kitabor mazé yó kobul no goré, Kurani ainor mazé yó kobul no goré, héndilla. Tóile hísabe hámaka ki táa foribó, kaida hudud táa foribó. Ar no tákir, bicí deri tái no faribá, bicí deri tiki no faribá. Yián dahá zadde news ókkolottu, onora news ókkolor mazé goli so. Ar mumikká endilla maramari kotala kotali óibo de yiánor mazé yó oinno maincé yó dhak der. Activist yó onora deikkó, zetará niki Argentina court-ottu de case nelaiyé, tarár statement-or mazé liki di, te endilla endilla ya, koumor borbadi gán aibó de mumikká. Ótote borbadi yala zendilla asé, endilla zulumor uore zulum. Zulumottu baso, musibotottu baso, misá hotáttu baso. Zetará niki misá hotá hoór, jútha hotá hoór, ítarar uore zedún niki tonzim ól asé, miliciattu hoór óile miliciar midiyar mazé, tóile miliciar mazé asé de activist báiyaindóttu, fulicoré hoiyóre manúic íbaré dase inquiry goráiyoré nizam mara baa foribó. Héndilla Saudi Arabor mazé goillé Saudi Arabor mazé asé de tonzim ókkolottu, Saudi Arabor mazé ze YouTuber gorér misá hotá hoór, íbar zoriya 15,000 maincé di gile, eçé dase WhatsApp-or mazé tolmol ói zagói. Maincóttu dase fúniyoré dase bout dhoilla neeli zagói galottu, ziyánor duara dase hákikotottu manúic dure foóñsi zagói. Te hétolla misá hotá hoór de híanoré rukó, hás gorí YouTube-or mazé, YouTube solar de héntu, kiyólla héntu supply óiyoré eçé social media mazé gorom ói zagói de, yar mazé WhatsApp-ot. WhatsApp-ottu gorom óiyoré baade héçe yó kessú foóñse udún. Te hétolla montor gujja héçe. Kiyólla héçe WhatsApp-or mazé asé de 200 300 maincé saá de. YouTube-or mazé 15,000, 30,000 maincé goli óre saá goi. Golot fehmit mazé fori zagói. Misá deikkó, golot deikkó, fitna deikkó. Tóile yíanor mazé tuáñttu zanai doonnan zimma asé, musolman hísabe. Manúic íbaré mana gorónnan zimma asé, no fúner hókumotoré zanai doonnan zimma asé. Kiyólla hókumote hoódde ham yían no goríbolla, yíanor zoriya kiyó hókumote zane gunar yó, Islame zane gunar yó, fitna hoóde yíanor zoriya, misá hotá hoóde yíanor zoriya, koum híba misát fori zagói, koum híba hókkan lon no fa. Hóbor óile hóbor ówa foribó, sóiyi ówa foribó. Toi ei cis, ei diyan cis iínoré onora taid do, ei diyan cis iín zodi kontrol gorí faijjó hoilé, ekkán misá hotá, ar ekkán kemor mazé maramari gorér, manúic kotol gorér, manúic mari feler. Ei diyan cis kontrol gorí faijjó hoilé, incállah, Rohingya koum íba zeddúr koum íbattu sulluk ói foittó, héndilla ekkán sulluk óiye dé héndilla nozoriya loiró ham óibo. Ar sullukor rasta bicí dure no tákibo, bicí dháke foóñsi zaibo, incállah. Toi yián foti uggwá báiyaindor hañsé request. Ar honíkkattu búl buzíle maf gorí diba. Toi ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumor hók loi doon, Arkanor zominor mazé protection doon, ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumoré hók loi doon, Rohingya koumoré protection doon, Arkanor zominor mazé mozlumoré protection doon. Toi héndilla zedún niki jamaat asé, beggúnor moksud hé ekkán, yíanor zoriya beggún golot de. Hétolla híanoré hifazot goríbolla, híanor uore mui hotá hoómot de. Honíkkaré forok no gorí, na honíkka loi guccá ói bout dhilla gorí inzam di no. Suke dahá zadde héntu jinis ei diyan yián bon gorónan bicí behétor óibo. Ar noóile bon gorí no farór, onora Malaysiattú yó no gorór, Saudi Arabot asé de ítara Saudi Arabottu no gorór, bon no gorór, misá hotá hoódde ítara social mediar mazé, hás gorí YouTube-ot. Ar Bangladecór mazé ARSA zodi ARSA-r nam loi manúic marer, kotol gorér, ARSA-r nam tuli der maincé, híyan ARSA, ARSA-ye maijjé buli hoi, zodi ki hone maijjé de, manúic maijjé de íbar nam tulto ói ba keme keme. Yián elan diya foribó. Honó ekkán kemfor mazé honó uggwá maincé honíkkare marilé, maijjé íbar nam hoibá hon blokor, hon zagar, hon iyar. Yián elan diya foribó. ABPN or through di hoi diya foribó. Lidar samaje tamaje hoi diya foribó. Taki mozlume insáf fán, ze manúic mori giyói, híbar baf maye insáf fán, híbar bái boinainde insáf fán, híbar egana guccí insáf fán, samajor mazé asé de maincé insáf fán, ar de asé kanunor de niyai de insáfor mosolar mazé insáf ó fán. Tóile ze manúic mari giyói, elai bái dár goi, ede ARSA nam dórer, ARSA nam dórer, ite maijjé de, toni boi maijjé de, maijjé de buli hoi, raite de dine galagali soler montor. Ze manúic mari félaiye, ze manúic mozlum ói giyói, ze family wa mozlum ói giyói, ze koum wa mozlum ói giyói, híbar insáf fán nor. Ze maijjé de dai farar ói giyói, noile razi. Endilla no fán. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya onoráre. Onorá añár fúañti añárar murubbi ór hotágan fúinno. Tóile e murubbi ór hotáttun kessú hotáre aññí onorár muúntun aññí ekkána gorí hoói. Aññí yar age yó barbar hoitám, ze honó uggwá tonzim, añára Ruáingattú nouwá tonzim asé bóle, Bangladecór kemor mazé añctowá, Arkanor mazé uggwá, kula hal mili nouwá tonzim asé añárattú. Eçé fottí tonzimor mazé sóiyi gom manúic, insán, nizor koumolla uiththé dé ar Islam din basabolla uiththé dé héndilla manúic asé. Fottí tonzimot asé. Eén óile tará zodi ke sóiyi sóiyi Arkanor mazé añárar Islam din félaibolla uiththé dé óile, héçe kessú bútottun kessú hóraf maincór zoriya tará zetór mazé fura tonzimor bonnai ói zagói, taráttun ze tonzimor hók, hé tonzimor maincóttun sóola foribó. Mani nizor izzot nizottú basa foribó. Eén óile ze honó uggwá ARSA-r uggwá membore zodi ke uggwá manúicoré lustan goijjé dé óile, gorédde óile, goijjé dé óile, híbare dóri kanunor uore tulí diyéri sáza donnán zorurot. ARSA ók, ARSA-r uggwá membore zodi ke héndilla onniyai ham goijjé dé óile dóri hókumotor átor mazé gosái diyó. Hókumote gorí dók insáf. Tóile ze honó uggwá tonzime, zettór mazé onorá añárar koum basaibólla hoiyóre uiththó, onoráttu hámaka koumolla ham gorá foribó, onoráttu koumolla ham gorá foredde óile onorár zennúa tuáñrar tonzim asé, tonzimoré age sóola foribó. Acá gorídde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre baçí goríyóre Bangladecór muhájer kemor mazé zennín yióntun 5 mácor bútore 60,000-or uore noiya gorí amoto Bangladecór mazé refuzi óiye. Zennúa 8 mácor 5 taríkor mazé, zennúa Mongdur mazé Mog terrorist, Mog bagiye drone loiyóre hámla goríyóre añárar bicí maa boinain mari félail, besára betor gorí félail, rasta rasta gorí félail manúic. Híyan tulóti aijja gura 5 mac, 6 mac ói giyé goi. E 6 macor bútore Bangladecór hékule noiya gorí 60,000-or uore refuzi óiye dé manúic cínoré. Yián mazóttu mikkáma kessú kessú embasi zaiyóre taráre racon dil, háiddo ókkol dil. Forotti zaiyóre tará racon ókkol nófa, aij foijjonto nófa. Tóile ya híinolla kessú añára Ruáingga elómdar báiyainde, sóiyi koumolla ham gorédde báiyainde, tarálla híinolla report ókkol goríyóre, ziyót ziyót ma report gorá foré híyanottú goijjé. Tóile tarár report ham óiye uá dahá zar. Aiyédde haliya yátoba aiyédde 25 tarikor bútore zennín 60,000-or uore manúic noiya refuzi óiye, iínoré yó de furan refuzi, furan 2017-ttu refuzi óiye de tará zendilla racon di aiccé, héndilla iínoré yó dibo héen hoiyóre tarár torfóttun hoói aiccé. Yián ekkán Bangladecór kemor mazé zennín añárar Ruáingga ókkol asé, iínolla ekkán cóñço mikkáma kúcir hóbor. Acá gorór modde onorá azi añár hóborottún kessú hotá buzí faijjó, hás gorí mor Ruáingga maa boinain baf báiyain, onoráre lasor mazé 1 minit anik añár torfóttu hotá hoiyúm de. Zennín añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé añárar maa boinaindor bodola lobolla ham gorér, etarálla becá bicí dua goríba, etaráre becá bicí modot gorá foribó. Muúntu Romzan mac foóñiccé goi, ar mazé ek cátta uddú fursot nái. Aiyédde roibare ruza mukót óibo. Aijja roibar. Tóile mor Ruáingga maa boinain baf báiyain, onorá zendilla nizor góror mazé, nizor femilir mazé táki uri, bou fuain loiyóre, muúntu loiyóre, hotábattára hoói, iftari goríba, ruza dóriba. Héndilla añárar báiyain faáror bútore añárar Islam din félaibolla, añárar maa boinaindóre bodolaibolla, Arkanor faáror bútore zindigi gorédde, etarar uzu onorá kiyar rakíba? Héndilla onorá zodi ke, onorá eén hoi faittá, tará añárálla ki ham gorér, héen hoi faittá. Onoráre foóila cúrute hoói diyé aññí, giyói de hailla yó Mondur uttoror sáide zenan doriyar hañsar lainor mazé tará 5 gónta foijjonto larái goijjé. 5 gónta foijjonto larái goijjé Mog terrorist loiyóre. Beci marer, alhamdulillah, Butidongot bóli, Mongdu bóli, Ratidongot bóli, zaga lari lari tará marat asé. Incállah, añárar mamala yiáno hom thaimor bútore hól ói aibó, zodi ki añára zendilla giyói de bosóror 12 macór 25 tarikké añára ettefak óiyi bóli hoilam, héndilla zodi ki ettefak ói zodi ki añára kessú ham gorí zaidde óile, incállah añára hom thaimor bútore añára nizor azazi nize faiyum. Onorá fottí ezzone, fottí uggwá murubbi ókkole dua goríba. Añára hára hára nizor decór mazé nize zaiyóre, nizor góror mazé nize zai zindigi gorí faribá. Aziya añár hotá eddúr mazé céc gorír, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onorá mor bíri bíri soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.